Also Freideg 20 Mäerz un bitt de Schäfferot vu Steesel e gratis Hausliwwerung un fir Leit déi gefäerdet sinn a Leit déi iwwer 65 Joer sinn. Leit déi gefäerdet sinn, do fale Leit mat Diabetis drënner, Kriibskrankungen, chronesch Otemweeërkrankungen, Häerz-Kreeslaf-Erkrankungen, e schwaacht Immunsystem op Hand vu Krankheet oder Therapie. Dës Déngschtleeschtung, déi kënnt Dir an Asproch huelen, andeems wou Der moies zwëschent hallwer 9 an hallwer 12 op der Gemeng urufft an dat um Nummer 33 21 39 84. Den Nummer 33 21 39 84. Do kënnt Dir dann Är Bestellung opginn. Dir fannt och elo bei där Matdeelung hei an Ärer Boîte eng Lëscht mat deene Grondnahrungsmëttelen, déi ee brauch. D'Gemengenaarbechter kucken dann, fir dat no 3 Auer mëttes bei Iech ze liwweren. Dir ënnerschreift schlicht einfach do e Liwwerungsschäin an dat gëtt dann normal no engem Mount esou verrechent iwwer d'Gemengentax, eng Rechnung vun der Gemeng. Medikamenter, déi musse vum Dokter verschriwwe ginn, kënnt Dir och kréien an deem wou Dir moies schonn zwëschent och rëm hallwer 9 an hallwer 12 Bescheed sot, ausser wann et en Noutfall ass. Des Weidere besteet och nach de Service Iessen op Rieder. Mat dem Maredoc kënnt Dir och do zwëschent hallwer 9 an hallwer 12 op der Nummer 33 21 39 84 Äert Iessen ufuerderen. Dir musst allerdéngs Äert Iessen dann doheem wiermen. De Menü kascht 10 Euro. Doriwwer eraus besteet och nach An der Pizzeria La Fontana zu Steesel en Take-Away System, dat heescht dir musst äert Iessen do siche goen, kënnt et awer reservéieren um Nummer 26 33 17 94. Weider kann een nach erwähnen, datt d'Iessen op Rieder vum Service Servior wéi üblech fonctionnéiert. Sollt et Neiegkeete ginn, dann deele mir iech se och erëm mat. Bis elo soen ech iech dann emol Merci.